Aloha, ke hoʻolohe nei ʻoe iā KTUH. ʻAe. Na wai lā ʻoe e hoʻolohe ʻole? Na wai hoʻi? Na wai lā? Hello there! Sweet lei ka lehua Kilakila Maui Sweet lei Roselani Oh, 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 ah, Sweet lei ka ʻilima Kaulana ka wai Sweet lei Mokiana Haina mahi ka puana Sweet lei ka lehua Haina mahi ka puana Sweet lei lei aloha Come on, Nancy, swing around your blouse. I la la ka haua, kandi kandi wahi pele. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Come on, Nancy, swing around your blouse. Hey, la la la, ka haua la, swing around your blouse. Won't you have a jolly good time on the beach at Waikiki? Nancy, swing around your blouse. Kaulana nā pua o Hawaiʻi Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina Hiki mai ka ʻelele o ko loko ino Palapala ʻānunu me ka pākaha. Kaulana nā pua o Hawaiʻi Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina Hiki mai ka ʻelele o ko loko ino Palapala ʻānunu me ka pākaha. Pani mai Hawaiʻi moku o Keawe Kōkua nā honua o Piʻilani Kākoʻo mai ka ua i o Mano Pau pū me ke one o Kākuhihewa ʻAʻole aʻi kau i ka pūlima Ma luna o ka pepa o ka ʻenemi. Ua mau ke o ka ʻāina i ka pō. Ua mau ke o ka ʻāina i ka pō. E nā kini o ka ʻāina e ala mai. A e ala pū. E nā mamo o Hawaiʻi nei e ala mai. A e ala pū. A i mua nā pōʻiʻi a i noʻi ka wai a kaʻawa e mau. Ka lanakila ē. E nā kini o ka ʻāina. E nā mamo o Hawaiʻi nei e ala mai. I ka lawe lawe a lilo i ka pono pono a mau ka ua mau ke o ka ʻāina i ka pono. I ka lawe lawe a lilo i ka pono pono a mau ua mau ke o ka ʻāina i ka pono. E nā mokupuni o Hawaiʻi nei e ala mai. A e ala pū. E nā mamo kini a lehu e ala mai. A e ala pū. Mai Hawaii o Keawe a Kauaʻi mai Palani ʻonipaʻa mai. ʻOnipaʻa mai. E nā mokupuni o Hawaiʻi nei. E nā mamo kini a lehu e ala mai. I ka lawe lawe a lilo i ka pono pono a mau ua mau ke o ka ʻāina i ka pono. I ka lawe lawe a lilo i ka pono pono a mau ua mau ke o ka ʻāina i ka pono. Ua mau ke o ka ʻāina i ka pono. Can we like hear one song there? No. Ka mama kakawa ʻo ia like koa Kīpūlani ka mama kakawa ka mama kakawa Kūpaʻa ma hope kūpaʻa ma hope o ka ʻāina ua kūʻē kūʻē Ka pūkaua koa E makapoe Ka mama kakawa I hoʻoikaika hoʻi I hoʻihoʻi i nā pono O Kalākaua Noia like kūʻē kūʻē Ka mama Kīpūlani Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina Aloha ʻāina hoʻi e Ka mama kakawa me nā palu leula Ma loko o ka pā o Haialiʻiōlani Ka mama kakawa i pae ʻo Wiwaʻole Kūʻē i ka ʻenemi o ka mōʻī i ke aupuni hoʻouli A kūkaua koa E makapoe Ka mama kakawa I hoʻoikaika hoʻi I hoʻihoʻi i nā pono O Kalākaua Noia like kūʻē kūʻē Wala kūʻē Kīpūlani e Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina Aloha ʻāina hoʻi e Ka mama kakawa me nā palu leula Ma loko o ka pā o Haialiʻiōlani Ka mama kakawa i pae ʻo Wiwaʻole Kūʻē i ka ʻenemi o ka mōʻī i ke aupuni hoʻouli Ka mama kakawa ʻOiai ua kūʻē i ka ʻenemi Ka mama kakawa ʻAʻole pōina ia ʻAʻole pōina ia Aloha nō nā noe aliʻi e huala kūʻē. aloha kākou e nā kini, nā mano, nā lehu, e nā Hawaiʻi e ala mai, e kū mai, e hālāwai mai, hui mai, ʻākoakoa mai, muimui mai, e aloha mai hoʻi a noho a hoʻonanea hoʻi ʻoukou a pau. Me aʻu, me māua hoʻi ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kipuka Leo kēia lā, ka lā ma mua pono mai o ka lā kūʻokoʻa o Hawaiʻi nei. A ʻoiai e hiki mai ana i ka Pōʻakahi, ka lā ʻapōpō, he lā nui no ka lāhui Hawaiʻi, he lā kulāia nō e hoʻokulāia aku ai kākou like i ka lā nui o ka lā kūʻokoʻa no ka ke aupuni, ko Hawaiʻi aupuni. A no laila hoʻi i hoʻolele ʻia aku nei kēia poʻe mele. A ʻo wai hoʻi, ʻo Kaulana Nā Pua na Myrtle K. Hilo, a pēlā pū me E Nā Kini na Kawai Cockett mā, me ka Lei Kukui Serenaders. A ʻo ia hoʻi kēia mele i lohe ʻia aku nei ʻo Mea a Kamāmaka Kaua ʻo Palani Wah nō hoʻi ka haku mele na Kamakaha Sons of Niʻihau i mele mai nei. I kēia lā 27 o Nowemapa, a pō kēia ao, ala kākou ʻapōpō a hoʻokūlia hoʻi i ka lā kūʻokoʻa. No laila me ia manaʻo, ʻo ke aloha lā kūʻokoʻa iā kākou a pau e hoʻouna ʻia aku nei, pāhola ʻia aku nei mai Hawaiʻi a Niʻihau, a pēlā pū me ko māua leo aloha, leo kono, leo mahalo hoʻi, ke komo ʻana mai ma luna o kēia mau nalu ea kaulana o ke kulāiwi ʻo KTUH FM, KTUH Ulalaʻe Hall. ʻO nā helu e ʻaʻapo ʻia ai kēia poʻe a kēia kahua hoʻolele lekiō, penei nō hoʻi nā helu 90 kiko ʻekahi ma Honolulu nei. A ma waho o ia mau palena, aia nō hoʻi ma ke ka helu 91 kumamākahi kiko ʻekahi 91.1 ma Haleʻiwa, Mokulēʻia, Waialua mā. Aia hoʻi ma ka pūnaewele ma ktuh.org a ma ke kīwī nō hoʻi kekahi ma ke kanela 860 kumamāono 866 ma ka Spectrum Digital Cable. Ke ʻoliʻoli nei nō hoʻi ko māua naʻau ko ʻoukou komo ʻana mai i ke kīpuka leo kēia lā. No ka mea ei nō au, ke kū nei me ka paluletī ʻulaʻula i loko o kēia keʻena hoʻolele lekiō o KTUH. A me ka hoʻomākaukau pono ʻana hoʻi e, ho e hoʻokulāia i ka lā kūʻokoʻa Hawaiian Independence Day. A ua hoʻomaka ʻē ʻia nō hoʻi nā, nā hana hoʻolauleʻa, nā hana hoʻokulāia. Kēia hopena pule paha, ua ʻike nō paha ʻoukou, a ʻapōpō nō hoʻi ka lā nui e nui loa ai nā ʻano hana e hoʻomanaʻo ai, hoʻomanaʻo, hoʻomanaʻo mau aku ai kēia lā nui o ka lāhui Hawaiʻi. A no laila, lilo koke mai ana kēia he kumuhana nāna e alakaʻi ana a e, e alakaʻi mai ana i ke koho ʻana, ka wae ʻana i hoʻi i ka mele kūpono e e hoʻolele aku ai māua i kēia lā. No laila, inā he manaʻo ko ʻoukou, kekahi he mele no ka lāhui Hawaiʻi, no ko Hawaiʻi aupuni paha, he mele hōʻike aku ana i ke aloha ʻāina, ka makeʻe lāhui, makeʻe kulāiwi. Kāhea wale mai, kuhia mai kāu mele i manaʻo ai. 956 7261. Me ka wikiwiki e hoʻolaha ʻia ana kēia ma ka ʻōlelo haole, hoʻomanawanui mai ko, ko kākou pepeiao, ʻeā, ʻoiai he papahana ʻōlelo Hawaiʻi kēia. On November 29th from 10 a.m. to 1, a, uh, 1 p.m., UH Foundation is holding its second annual Giving Tuesday event at the UH Campus Center Courtyard. KTUH will be there with other sponsors, and it's a day to celebrate and inspire philanthropy that will help your hungry student or overworked researcher. Not to, uh, not to forget a starving DJ. Come together on Giving Tuesday, November 29th. Kēia pule nō, ʻeā. A no laila, eia e kēia mele ʻo E Nā Hawaiʻi. A he mele kūpono, e pili kūpono mai ana nō hoʻi kēia i ke kumuhana o kākou i kēia lā. Kēia mele ʻo E Nā Hawaiʻi, ua ʻoki leo ʻia ma luna kēia pāleo e kapa ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi. ʻEā, ma lalo o ka malu o ka Hui Aloha ʻĀina Tuahine. ʻEā, ʻo ia nei ka inoa. Nanea mai nō ka pepeiao me ka maliu pū ʻana mai nā pepeiao a pau i nā hua ʻōlelo me nā lālani mele i haku ʻia i loko o kēia mele. Aia ma KTUH ʻUlala e hō. A ka nui manu e liʻa mau nei, mai hilahila iki ke kāhea ʻana mai ʻeiwa ʻelima ʻeono, hiku ʻelua, ʻeono ʻekahi, 956 7261. E nā Hawaiʻi e ala mai a e hoʻonanea mai nō hoʻi kekahi. E nā Hawaiʻi E huki like I ʻEhuehu mai nei ʻo Manoa lā, ʻAʻole hopo iho nā Hawaiʻi lā. ʻAkahi nō a lana ka manaʻo lā, E ʻike i ka nani o Māʻihi lā. ʻEhuehu mai nei ʻo Manoa lā, ʻAʻole hopo iho nā Hawaiʻi lā. ʻAkahi nō a lana ka manaʻo lā, E ʻike i ka nani o Māʻihi lā. Ke ʻihiʻihi au nona kona lā, No ke kai palanehe ʻiliʻili lā, A he ʻili ʻula au he Hawaiʻi lā, I ke kapa kēhau hoʻoheno lā. Ke ʻihiʻihi au nona kona lā, No ke kai palanehe ʻiliʻili lā, A he ʻili ʻula au he Hawaiʻi lā, I ke kapa kēhau hoʻoheno lā. ʻO ka wehiwehi ʻoe o te tapu lā, No ka pae niho aʻo Haleakalā, Lālani ka lalea o te tai lā, ʻŌwili lei rose o ke kaona lā. ʻO ka wehiwehi ʻoe o te tapu lā, No ka pae niho aʻo Haleakalā, Lālani ka lalea o ke kai lā, ʻŌwili lei rose o ke kaona lā. Haʻina ʻia mai ka puana lā, A he ʻili ʻula au he Hawaiʻi lā. Haʻina ʻia mai ka puana lā, No Pauahi lani nui he inoa lā. Haʻina ʻia mai ka puana lā, A he ʻili ʻula au he Hawaiʻi lā. Haʻina ʻia mai ka puana lā, No Pauahi lani nui he inoa lā. Aloha mai kākou, ʻo DJ Mermaid kēia, a ke hoʻolohe nei ʻoukou iā KTUH FM Honolulu, kahi e kākoʻo mau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ana hiku i ka noela Hoʻohili hau i ka lipo lā A nehe ʻo ia ala e inu Ka wai ʻula ʻili ahi Ka wai ʻula ʻili ahi. Lei hana hiku i ka noela, Hoʻohihili hau i ka lipo lā, A nehe ʻo ia ala e inu Ka wai ʻula ʻili ahi Ka wai ʻula ʻili ahi Kokohi e i ka ʻono e Kolonahe i ka poli o ka wai ʻolohia Pāheʻe e ka momoni e A he ʻolu ka ihona iho A he ʻolu ka ihona iho A he ʻolu ka ihona iho. Palani Vaughn mele mai ana ʻo ia i ke mele o Kokohi. He mea hoʻopaʻapaʻa nō paha ko kanaka i ka mea nāna i haku kēia mele. Kekahi poʻe ʻōlelo lākou na Kalākaua, kekahi poʻe ʻē aʻe ʻōlelo lākou na ka uh, na Liliʻuokalani. ʻEā. A ʻoki leo ʻia kēia mele ma luna o kēia pā CD. Palani Vaughn's Best with the King's Own Volume 2 Helu ʻElua Hawaii's Son Sings of Hawaii's Royal Past. A mahalo nui wau i kēia mau pāleo, pāmele, pā CD hoʻi i hoʻopuka ʻia, hoʻolaha ʻia mai ma lalo o ka lepili o Nā Kāhili Productions. Mahalo hoʻi au, mahalo hoʻi māua i ka hana nui um, hoʻomanawanui ʻana a kahi Palani Vaughn i ka hoʻōla hou ʻana mai i nā mele i haku ʻia ke kenekulia a 19 a me ke kenekulia ka hapalua o ke kenekulia, kenekulia 12 e ko Hawaiʻi poʻe aliʻi a me nā mōʻī nō hoʻi kekahi mōʻī kāne, mōʻī wahine a ola mau nō hoʻi ia poʻe mele ma luna o nā pāleo, pāmele, pā CD hoʻi e koe nei, waiho nei a hiki kēia lā. Pili kūpono mai ana hoʻi kēia mele a i ke kumuhana i wae ʻia no kākou i kēia lā, ʻo ia hoʻi nā mele lāhui Hawaiʻi. Ko kākou kumuhana ia e hahai aku nei, ʻoiai kākou e hoʻomākaukau nei no ka lā kūʻokoʻa, aia nō i ka lā ʻapōpō, o a pō ke ao nō hoʻi, a pō nō hoʻi ke ao, ala kākou ʻapōpō ka lā kūʻokoʻa nō ia, 18 Nowemapa, kēlā me kēia makahiki, a me ka ʻoliʻoli nō hoʻi i ka hoʻi hou ʻana mai o ka luna i ka, uh, ka luna i ke hala a me ka naʻauao o kākou e pili ana hoʻi i kēia lā nui, kēia lā kulāia. A haʻi ana wau i koʻu ʻohana paha, koʻu mau hoaloha paha, koʻu, koʻu poʻe haumāna paha, a 20 paha makahiki aku nei, 15 paha makahiki aku nei i hala, ʻaʻole nō nui a laha loa, ʻaʻole ia he mea laulaha ka hoʻokulaia ʻana i ka Lā Kūʻokoʻa o ko Hawaiʻi aupuni. A no laila, a hauʻoli a he haʻaheo nō hoʻi ko ka naʻau i ka ʻike ʻana i ka hoʻi hou ʻana mai o kēia lā nui no ka lāhui. 956-7261 Inā he manaʻo ko ʻoukou, kāhea wale mai, kuhia mai he mau mele e pili mai ana me ke kūpono, ma ke ʻano kūpono i ke kumuhana o kēia lā. A e kani, kani mai ana ka hola ʻelima. No laila, hoʻomau nō kākou i ka hoʻolohe ʻana, ka hoʻonanea ʻana i ka mele Hawaiʻi. Eia aʻe nō he mele e He mele i haku ʻia e Dennis Pavao, he leo gula, he, he golden voice no Hawaiʻi. A mele hapa haole nō paha kēia, ʻoiai komo mai ana ka ʻōlelo haole a me ka ʻōlelo Hawaiʻi nō hoʻi kekahi, ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. No luna mai o kāna pāleo a pāmele i kapa ʻia ʻo Ka Leo Kiʻekiʻe, a ʻo ia nō hoʻi ka mea i kaulana loa ai ʻo ia kahi Dennis Pavao. Ua mau ke ea o ka ʻāina i ka pono, ʻo ia he ʻōlelo kaulana i hoʻopuka mua ʻia e ka mōʻī a Kamehameha ʻEkolu ʻeā ma Ma hea? Times Square. No laila, maliu mai nō kēia mele a Dennis Pavao ma KTUH FM Honolulu. Oh, now the brother is gone and I must carry on sharing the mana'o with the people that we sing to every time we kani ka pila we just go on and on singing of the aina and aloha that is gonna be gone oh one day the brother told me come on let's make a band we might lose everything we've got but hopefully not the land then the brothers and sisters sang along till everybody knew that song Ua mau ke ea i ka ʻāina i ka pono O nipaʻa ua mau ke ea i ka ʻāina i nā ʻōpio. We started to jam at a one night stand, the brother and I in the band. Then one morning as I was waking up by a knock on my door from a friend. He said the brother is gone, he's gone for good. I didn't know that he would. Like the ali'i, he was a brave young man, but I didn't get to talk to the man. Then the brothers and sisters sang along till everybody knew that song. Ua mau ke ea i ka ʻāina i ka pono O nipaʻa ua mau ke ea i ka ʻāina i nā ʻōpio. Ua mau ke ea i ka ʻāina i ka pono O nipaʻa ua mau ke ea i ka ʻāina i nā ʻōpio. Ua mau ke ea i ka ʻāina i nā ʻōpio. Aloha ʻoe, pua ka ʻilima. He aha ia nā o Mauna Kea Kuahiwi alo pū me ke kēhau Ala wai iho ʻoe iā Mauna Loa. He moa ua ke ai ka mālie. Ua kū au mahalo i ka nani, Ka hale a ka wai huʻi a ka manu. Mahuʻi hoʻi au lā e i ke lihi, Ka uahi nowela o Kilauea. Ke hea mai nei hale maʻumaʻu, E nena i ke ahi a ka wahine. Wahine kui pua lehua o lā, I hoʻoipoipo no ka malanai. Aloha ʻia nō a ʻo Hōpoe, Ka wahine ʻami lewalewa i ke kai. Iho nā puna i ka hone a ke kai, Ke ʻala o ka hīnano ka ua aloha. Haʻina ʻia mai ana ka puana, No Puna ke ala i hali ʻia mai. Haʻina ʻia mai ana ka puana, No Puna ke ala i hali ʻia mai. You are listening to KTUH, Honolulu. Broadcasting from the University of Hawaii at Manoa. Hoʻoheno nō nā pua e haokila, Nā kiaʻi mauna moe i ke ala. Ua lawa i ka lei o ka lau koa, I paʻuku ʻia mai me ke ʻaʻaliʻi. I mai nō e hui lōkahi. Ua maluhia ʻo Puʻuhuluhulu. Nā hulu kūpuna nā wiwoʻole, Olioli nā mele aloha ʻāina. Na ka puana ua kaulana Nā pua e haukila moe i ke ala Nā pua e haukila moe i ke ala. Ia hōnaunau ke kū aku nei me ka manaʻo ulumāhiehie. Hoʻohie ka manaʻo ke ʻike aku ia hale o Keawe, ʻo ia nō e ka ʻoi. Kaulana hale o Keawe, a puni Hawaiʻi, mākaʻikaʻi ʻia e ka lehulehu. Mea ʻole e ka loaʻa i nā malihini, no ke ake nō e ʻike i ka nani o ia wahi. Eia puʻuhonua hoʻōla o nā pio, komo nō i loko a pakele ke ola. Eia ka haumanu a me ke ōʻa, nā aliʻi kaulana o ke au kahiko. Special mahalo to Surf and Sea for supporting College Radio. Surf and Sea, Hawaii's ocean sports headquarters, has been on the beach for over 50 years in historic Haleiwa Town, where you can try before you buy surf, sup, and dive right in their backyard. For more info, you can go to surfandsea.com or at 637 SURF, Surf and Sea on the beach since 1965. You're listening to KTUH FM Honolulu, college radio from the University of Hawaii at Manoa. Here's what's going on around campus. The UH Department of Arts and Art History presents The Art Gallery, a 4,400 square foot space exhibiting contemporary works by local and international artists. Programming for exhibitions include lectures by artists and scholars, symposiums, films, and tours. In addition to showcasing works of the BFA and MFA programs, the Art Gallery also organizes traveling exhibitions, many of which have been presented at more than 100 museums in the US, Mexico, Canada, Japan, Taiwan, and Guam. The Art Gallery is located on campus at 2535 McCarthy Mall. For directions, parking locations, and information about exhibitions and events, you can visit hawaii.edu/art. Broadcasting live from the campus of UH Manoa, this is KTUH Honolulu. Stay tuned to the next hour for the concert events. Hey, this is Sam Fox. You are listening to KTUH FM Honolulu. Hola, soy DJ Jasmine de mi radio latino y están escuchando KTUH FM Honolulu, la única estación que te ama. How's it, Hawaii? This is Milton Moniz and my brother Dilton Moniz. When us guys not out hunting goat, we listen to KTUH, Hawaii's only alternative. Get it. 你好，雷猴。您现在收听的是 KTUH 火努鲁鲁最爱你的电台。 ʻAno ʻai me ke aloha, ʻo ka hikina kēia no ke kīpuka leo, a hoʻolohe nō au iā KTUH FM Honolulu. E pupue iho au ma waho lā, ma loko mai ʻoe o ka lupila, ʻO ke kani o ka hola e pae lā, ʻIke pono i ka pae o Puʻua. E pupue iho au ma waho lā, ma loko mai ʻoe o ka lumila, ʻO ke kani o ka hola e pae lā, ʻIke pono i ka pae o Puʻua. Ke lawe ʻia ala ke aloha e kaʻa ka hulu mele milila, Ke lawe ʻia ala e ka manu lā, e ka nūnū maka o nā ona. Ke lawe ʻia ala ke aloha lā, e kaʻa e ka hulu mele mele lā, Ke lawe ʻia ala e ka manu lā, e ka nūnū maka o nā ona. ʻAʻole nō au e hopu ana lā i ka ʻumi haneli kaukani lā, ʻO ka ʻemepela Napoli ona lā, ka makua o ka naʻi aupuni. ʻAʻole nō au e hopu lā i ka ʻumi haneli kaukani lā, ʻO ka ʻemepela Napoli ona lā, ka makua o ka naʻi aupuni. Haʻina ʻia mai ka puana lā, ma loko mai ʻoe o ka lumi lā, ʻO ke kani o ka hola e pae lā, ʻIke pono i ka pae o Puʻua. Haʻina ʻia mai ka puana lā, ma loko mai ʻoe o ka lumi lā, ʻO ke kani o ka hola e pae lā, ʻIke pono i ka pae o Puʻua. He nani maoli nō a ʻo Kona i ke kau mai a o ka ʻōhua. Ka malina o ke kai, ke kai māʻokiʻoki, Aliʻaliʻa mai ana ka ʻānoi o ka ʻāina, Kūhō me Kula o Hilo. Pā mai ana ka makana, hele uluulu a ʻo Kona, Kuaʻāina hānau i ka poli o ka makua, Aliʻaliʻa mai ana ka ʻānoi o ka ʻāina, Kūhō me Kula o Hilo. Kūhō me Kula o Hilo. I ke au hou, ua ʻike māua i ka wehi o Hualalai. Kuahiwi kū kilakila i ke ao ʻōnohi, wahine ʻilikea o Kona. ke ala ke pua He lei pāpahi No ko māua mau kino E komo māua i hoʻokena E ʻike i ka pua naupaka. A laila i miloli i ka lawe mālie Ua lohe mai kahi mele Aloha ka hale a ke kai i Waikini Piha me ke aloha. Haʻina ka inoa ʻo Hualalai Kuahiwi kū kilakila Haʻina ka inoa ʻo Hualalai Kuahiwi kū kilakila Aloha nui kākou i ka lā kūʻokoʻa, ka lā ma mua iki mai hoʻi, ka lā 20 kūmāhiku o Nowemapa. Eia nō kākou ma KTUH ke hoʻokūlāia nui aku nei kekahi me kekahi i ka lā nui o ko Hawaiʻi aupuni me ka lāhui Hawaiʻi e waiho mau nei, e ola ma ka lapua nei hoʻi, a me ka hoʻonanea pū ʻana mai me māua kuʻu aikāne ʻo ke Kīpuka Leo ma, ke, ma KTUH FM Honolulu nei. Kani maila ka hola ʻelima, ka hola e pae ka 5 o'clock hour, no laila hoʻi lohe ʻia mai nei ka, ka mana a Auntie Genoa Keawe ʻo Everybody's Favorite Auntie mele mai ana i ke mele ʻo ka 5 o'clock hula ma luna kāna pā sēdē uh, auē, ʻo wai e poina ka inoa. Sings, sings Hula Favorites i ka ʻole o koʻu kuhi hewa. Ma hope iki mai, lohe ʻia ke mele ʻo Puʻuohulu na ka Kaʻai, ke Kaʻai Glee Club, ʻo ia hoʻi ka Ernest Kaʻai me kāna klapu hoʻo a hoʻolauleʻa ma ka hīmeni ʻana. Kaʻai Glee Club ʻoki leo ʻia kēia mele ʻo Puʻuohulu, kekahi manawa kapa ʻia hoʻi ʻo Puʻuanahulu, kahi manawa kapa ʻia ʻo Kipukaʻili. ʻEā, he waltz nō hoʻi kēia, a ʻo ka mana o kēia mele, ua ʻoki leo ʻia i ka makahiki 19 11 ma ka lā ʻeono, no, kala mai, ʻaʻole lā ʻeono, ma ka mahina ʻeono, ʻeā kēlā, um, Iune, ma ka mahina ʻo Iune i ka makahiki 19 11. No laila hoʻi, i um, kahiko ai, kahiko nō hoʻi ke lohe aku ia mele ʻo Puʻuohulu, A ma, ma mua mai hoʻi, hoʻolele ʻia aku nei ke mele ʻo Hualalai i haku ʻia a hīmeni ʻia hoʻi e ka haku mele himself, Mister Dennis Kamakahi, ma luna o kēia pāleo ʻo Eddie Kamae Presents The Sons of Hawaiʻi. A ke lohe ʻia mai nei kēia poʻe mele a pau loa ma KTUH FM Honolulu 866 ma ka Spectrum Digital Cable Streaming Worldwide Live i ka pō me ke ao. ʻAʻohe hola e lohe ʻole ʻia ai kēia mau uh, mele a uh, kēia ko mākou poʻe leo. Nā leo o nā wilipā o kēia kahua hoʻolele lekiō 90.1 FM Honolulu nei, 91.1 ma ka North Shore, a KTUH ma ka pūnaewele ktuh.org. A eia aʻe nō, ke hoʻomau aku nei. A ke noke, ke paʻu nei māua i ka ʻimi ʻana, ka huli, en, a huli hele ʻana i nā mele a pau loa e pili mai ana i kēia mea he, he naʻauao aloha ʻāina. A no laila hoʻi, i huki ʻia mai kēia mau mele he nui, hoʻolele ʻia aku nei nō hoʻi. A eia aʻe nō he mele i ʻoki leo ʻia e ka ʻohana Alapaʻi ʻo Dolly me Emperor Alapaʻi, a kala mai, ʻaʻole Alapaʻi, a ʻo Hanapī, ʻaʻole kēia ʻo kekahi kuhi hewa, hili hewa kahi manaʻo lā. Ka ʻohana Hanapī. A eia aʻe nō kā lākou mana ka hīmeni ʻana i ke mele. ʻElua hoʻi mele hoʻohuihui pū ʻia ʻo Nā Molokama a me Ka ʻIli Lau o Ke Koa. A no laila, ke manaʻo, ke manaʻo nei au e hoʻolale paha nā mele ʻē aʻe ʻelua no ka mea, he ʻokoʻa nō hoʻi kā lāua i ʻoki leo ai. A ʻano hoʻololiloli iki mai nō paha lākou, a lāua paha nā mākua o kēia ʻohana Hanapī. A ua hiki nō, hiki nō naʻe a ke lohe aku a ʻike ʻia nō. Ua ʻike nō a hiki nō ke ʻike ʻia he, he mau mele laha nō paha kēia i kekahi wā i hala. Nā Molokama a me Ka ʻIli Lau o Ke Koa. A no laila maliu mai nō hoʻi ka pepeiao o ka lāhui 956-7261. Eia aʻe nō ʻohana Hanapī no Kauaʻi mai ma luna o kēia pāleo I Crave Hawaiian Love maliu pono mai. Wina, wina, ka wai o nā Molokama, ea. Ka maʻi ke aloha paʻa i loko, ea. Mai hili la hila, ea. E o lohe nei, ea, ea. Wina, wina, ka wai o nā Molokama, ea. Ka maʻi ke aloha paʻa i loko, ea. Mai huna ko huna ka mea, ea. Mai o lohe nei, ea, ea. Ke kani o ka wī, uhe, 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 uhe ne. Ke leo o ke kou, uhe, uhe. Me ka lani, ka ili lau o ke kou. Wahi moe hoe ʻaʻole lā. Kani o ka wī, uhe, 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 uhe nei. Uina, uina, ka wai o nā Molokama, ea, ea, ka maʻi a ke aloha paʻa i loko, ea, puna ai ai hano, he mea hilahila, ea, mai haʻi ʻoe o lohe auaneʻi, ea, uina, uina, ka wai o nā Molokama, ea, ea, ka maʻi a ke aloha paʻa i loko, ea, puna ai ai hano, he mea hilahila, ea, mai haʻi ʻoe o lohe auaneʻi, ea. Makemake nō wau e lawe nāu, ʻea. Aloha ke aliʻi ʻo Kalo ma ka pōpiʻi, ʻea. ʻO ka pipiʻi aku nō ia i kahi kapu, ʻea. Uila, uila ka wai o nā Molokama, ʻea, ʻea. Kama ʻia ke aloha paʻa i loko, ʻea. Una aia iho nō he mea hilahila, ʻea. Mai haʻi ʻoe o lohe auaneʻi, ʻea. Uila, uila ka wai o nā Molokama, ʻea, ʻea. Kama ʻia ke aloha paʻa i loko, ʻea. Una aia iho nō he mea hilahila, ʻea. Mai haʻi ʻoe o lohe auaneʻi, ʻea. You are listening to the only radio station that loves you, KTUH 90.1 FM Honolulu. Aloha. Maʻemaʻe wale ke kino o ka palai, uluhe i ka ua liʻiliʻi, kilikili hune, a he wehi ia no ka uka o ka nahele. He moani ke ʻala i lawe ʻia mai huʻihuʻi konikoni e. Kani e. kani a paʻapaʻa. Waimea i ka ua, i ka ua kīpuhupuhu. Haʻina ka puana, i ka ua Kanilehua. KTUH FM Honolulu, ʻo ia hoʻi kēia mele ʻo Hilo Hanakahi, kekahi manawa kapa ʻia ʻo The Hilo Song. Na Sally Kahoʻiwai Peters me ka Nani Makakoa Trio i mele mai nei, ʻo ke leo ia e Aloha. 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 If you are calling from a touch tone telephone, press 1. Thank you for calling. Aloha. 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 Your call is being handled by our verbatim voice processing system. Mahalo. Aloha. Aloha. Please stay on the line. Aloha. Press 1. Thank you. Goodbye. You know, even though our farm is thousands of miles away from y'all, Jethro and I still get to listen to KTUH on that there World Wide Web at www.ktuh.org. KTUH, more fun than slopping the hogs. Yeah! 안녕하세요. DJ 주주입니다. 지금 KTUH 90.1 FM 호놀룰루 라디오를 신청하고 있습니다. 신청하고 있으니까 고정해 주십시오. You are listening to KTUH 90.1 FM Honolulu, radio for the people. And now for your first lesson. K is for cool, cause that's what we are. T is for tangible, cause we're never too far. U is for university, cause we're at College Station. H is for Honolulu, that's our location. K2H is always here to set your vibe 24 7, 365. You can find us at 90.1 or 91.1, depending on whichever road you're on. I'm coming in at number 4 and debuting at number 3. It's This is not your average station. I have to admit, you're pretty good. It's KTUH, Hawaii's only alternative. Where's the stop button? Turn the page. Found it. Aina i ke uehu. aku e ka haikelu. Ai e, ai la, ai e, ai la. Ke ai nei o ka lani i ka owene i ke kalomana lawe ia mai e kai o laua e o kauka iu iu o lani Ai e, ai la, ai e, ai la. Ke ai nei o ka lani i ka poi ai lehua o kowali ia e kai o inana mai ka i he pahe e ke munia. Ai e, ai la, ai e, ai la. Ke ai nei o ka lani i ka o pai mahi hiki i ina ia e pense lauli o kaua tuahini o Manoa. Ai e, ai la, ai e, ai la. E ai nei o ka lani i ka i'a a he auku i ia mai e kai o au kai au au e hukai o ka moana. Ai e, ai la, ai e, ai la. Kākou nō hoʻi kēia hoʻolohe ana i kēia poʻe mele i heli, helu ʻia mai ma loko o kahi uh, papahana ʻimi noiʻi nui loa o ka waiwai. He mau mele e kuhikuhi ana, e hōʻike mai ana i ke i ka iwi kuamoʻo o kēia mea he naʻauao aloha ʻāina ʻoiai kākou komo koke ana i loko o ka lā kūʻokoʻa o ko Hawaiʻi aupuni, a no laila hoʻi, hoʻolele ʻia aku nei kēia mele ʻo ʻAlekoki. A he instrumental version hoʻi kēia no luna mai o kēia Slack Key and Steel Guitar Volume 1, helu ʻekahi, i hoʻopuka ʻia mai nei e Kamaile Serenaders. ʻO ia hoʻi ka inoa o kēia uh, hui hoʻokani pila. ʻEā. Akā nō naʻe, ʻaʻole nō i, ʻaʻole nō paha i lawa ka nani a me ka nahenahe ke lohe aku i ka pila wale nō. No ka mea, ma ka mele Hawaiʻi, ʻo ka hua ʻōlelo me ka lālani mele me ka ʻōlelo nō hoʻi, ʻo ia ka mea nui. Ma laila nō hoʻi ka mea nui, a no laila, e hoʻolele pū ʻia aku ana a pau nō hoʻi kēia mana o ke mele, ʻo ʻAlekoki, a eia aʻe ʻo Lina Machado, ko Hawaiʻi's Songbird. E mele aku ana ia mele, ia mele hoʻokahi like nō ʻo ʻAlekoki ma luna kēia pāleo Lina Machado, Hawaiʻi's Songbird. Mai nō a haʻalele mai, mai a hilahila iki mai ke kāhea ʻana mai. Kēia laina kelepona 956-7261. hiwa uahi a pele o ke alo uahi o ka nui. Lihi mai o ka apihi a no ke kūlolo he ono i hohoi. Hoi hoi i ka hele mai o no ka ʻāʻana o ke alakaʻi. Kahi mai wale i nā ʻono kaʻi i ka ʻono loa o ka alakua. Ka lehua wehe i ka nani no nā lani hoʻoulumana. ʻO ka mana uluulu ka mana ulu ka mana o ke ola hou. E hoʻi hou mai i nā ʻono o ka ʻāina iwi kuamoʻo no ka lāhui. E hoʻi hou mai i nā ʻono o ka ʻāina iwi kuamoʻo no ka lāhui. Ai, he inoa nō, ke This is DJ Lalo, and you're listening to KTUH 90.1 FM, Honolulu, radio for the people. Aloha mokihana pua o Kauai wili ia me ka maile lau liʻiliʻi maile liʻiliʻi he uʻi ona ona he aloha au iā ʻoe me iaʻu me ʻoe i ka puʻuwai. Aloha nō o Kauai luana hoʻokipa malihini puana kaulana ka inoa o Kauai haʻaheo he nani hiwahiwa. Aloha nō o Kauai luana hoʻokipa malihini puana kaulana ka inoa o Kauai haʻaheo he nani hiwahiwa. Kai Davis sings old Hawaiian favorites, ʻo ia hoʻi kēia mele ʻo Kaulana ke Kuahiwi. Haku ʻia e Alice Johnson, ke, ka, ke kāʻeʻaʻeʻa o nā, nā haku mele no Maui mai. A ʻoi nō hoʻi ka nui loa a me nā waiwai a me ke ola lōʻihi, ke ola loa ʻana o kāna poʻe mele i haku ai a hiki i kēia lā, he nui loa. A pēlā hoʻi me ka hīmeni ʻia ʻana mai o kekahi o kāna poʻe mele i haku ai e Kai Davis. Ke mahalo nui aku nei au i kēia pāleo a me ka loaʻa ʻana mai ona iā mākou nei ma KTUH i loko o ko mākou waihona pā mele, pāleo hoʻi, Vinyl Vault, nui ʻino o nā ʻano pāleo like ʻole, o nā genre like ʻole nō hoʻi kekahi. Eia kākou uh, ma KTUH FM Honolulu ma ke kipuka leo nei. He aikāne nō ia naʻu, a uh, lilo aku nei nō paha ia i aikāne no ka lāhui hoʻolohe um, me ka hoʻonanea pū ʻana i ka mele Hawaiʻi i nā lāpule, ʻaʻole i nā lāpule a pau, ʻeā. A kēlā me kēia ʻelua lāpule mai ka hola ʻehā o ka ʻauinalā a hiki i ke ahiahi hola ʻehiku. ʻEā. A, akā nō naʻe, ma muli o ka pau ʻana o kēia kau kula, i kēia Lāpule e hiki hou mai ana mākou, ʻo wau, ʻo ke kipuka leo, a me ka kekahi poʻe haumāna no Kawaihuelani. A no laila, i kēia manawa, kēia pule, ʻelua nō hoʻi Lāpule, ʻelua Lāpule moekahi e lohe ʻia mai ana ke kipuka leo. Ma luna o kēia mau nalu ea kaulana o ka ʻāina, o ka pae moku, o ka pae um, ka pae ʻāina kaulana o Hawaiʻi nei, ʻeā. Mai poina kēia helu kelepona 956-7261 ke mahalo nui aku nei māua. Iā ʻoukou a pau e nā hoa pepeiao i komo mai nei, noho mai nei, hoʻonanea mai nei i ka hoʻolohe ʻana i kēia poʻe mele e hōʻike aku ana i ka naʻauao aloha ʻāina a me ke kuanaʻike nō paha, a me ka luna ʻike hala nō paha, a ia mau mea manaʻo aloha ʻāina, he makeʻe lāhui nō hoʻi kekahi. Eia aʻe nō kēia mele na, na wai? Na Pekelo Kazma e mele mai ana i kēia mele Uakea o Hāna. I komo aku nei kēia mele ma loko o ka pepa laeʻula a kahi kumu no Kawaihuelani. No ka mea, lohe ʻia ma kekahi o nā paukū, ʻelua māua a i kolu i ke ʻala līpoa. A me he mea lā, e hōʻike mai ana kēia paukū, ʻaʻole hiki ke hemo ka ʻāina ma waho aku o ka pilina o nā ipo ʻelua. Nā ipo ʻelua, ʻelua, no, ʻelua wale nō lāua. Akā, um, ʻo ke kolu, a ʻo ia hoʻi ka ʻāina. A ʻo ia ʻāina, ʻo ke ʻano o ia ʻāina lā, he makani paha ia, he ʻala nō paha ia, he, a he moana nō paha, a akā nō naʻe, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe, a he i kolu nō hoʻi lāua i ke komo ʻana mai o kekahi uh, māhele o ka ʻāina. A he nani maoli nō hoʻi kēia ʻano kālailai manaʻo ʻana. Nani pū nō hoʻi ka hīmeni ʻana mai kahi pekelo ma luna kāne, kāna pā sēdē i kapa ʻia ʻo Going to Hana Maui, a no laila, maliu mai nō. Wahi a kēia pā sēdē na John Piʻilani Watkins kēia mele i haku, a akā nō naʻe, ua ʻike nō hoʻi au i ka inoa ʻo Edward Puʻukea, ʻo ia nō paha ka haku mele o kēia mele. He waltz. A no laila, inā ʻoni mai nō paha ke kīkala, ua hiki nō, makaʻala nō naʻe i ka pana, ke ʻano ka pana. 956-7261, kākou kēia ma KTUH, ʻUlala e hō. Hanohano, hanalei, ka ua nui. I pakika, ka hilimu amo alo a ke apa. I ila hoi au, i ke iho ai. I ka hana hui kone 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 i ka ili. Ka heloa, ka he ohani, o puharose. I ka hope ia e ka humakai. A kai hoi au, a i ke i ka nani. Hanohano, hanalei i ka ua nui. Hanohano, hanalei i ka ua nui. I pakika, ka hilimu a ke pa. I laila hoi au, i ke i wai. I ka hana hui, kone, kone, kone i ka ili. Aloha, ai one, o puharose. I ka hope ia e ka humakai. A kai hoi au, ai ke i ka nani. Hanohano, hanalei i ua nui. No worry, Beef Curry. This is KTUH FM Honolulu. KTUH underwriting, or sponsorship, is a way for your organization to get your message across to our listeners in a way that is effective and popular. If you're interested, our office number is 956 5288 or email office at ktuh.org. This is Jeff from Trouble in Mind. You're listening to KTUH FM Honolulu. We are Hawaii's only alternative. Ola ka inoa o Pi'ilani I pūlama ia e nā ui Kaulana nā keiki o ka ʻāina I ka wā kahiko hano hano E ka hula hea nui E ke kaulike E ka mehameha nui o Pakaikai E ka hekili E ka lani kūpule Nā ualea maui o Kama E o e maui no e ka oi Nani wale ka ua ke ʻohana Nā kuahiwi aʻo Lahaina Kilakila o Haleakala i ka laʻi Me ke pani wai aʻo ia E ka hula hea nui E ke kaulike E ka mehameha nui o Pakaikai E ka hekili E ka lani kūpule Nā pua lei a Maui o Kama E o e Maui nō e ka ʻoi. ʻĀina ʻia mai ana ka puana o nā aliʻi ʻUʻulani. E ola mau i kuʻu manaʻo no Kupanihi he inoa. E ka hula hea nui, e ke kaulike, e ka mehameha nui o Pakaikai. E ka hekili, e ka lani kūpule, nā pua lei a Maui o Kama. E o, e Maui nō e ka ʻoi. E o, e Maui nō e ka ʻoi. ana e hoʻonanea me Puanani a me Kapala. A hiki i Kailua kau i ka moku i mua he inoa. Kau aku ʻoe iā Kailua kaulana kona i ke kai malino. Kū i ka ʻawa o Mahaiʻula, he ʻanilima kaʻu ʻike aku. Kau i ka waʻa mahoe lima, pae aku i ka ʻāina. Hauʻoli nā makamaka, pumehana ka pō ʻana mai. Honi aku a honi mai ke aloha ia a ka Hawaiʻi. Kipa i ka ʻolu o ka home, hoʻolaʻilaʻi me nā hoa. Moani ke ʻala o nā hua oli a nalo alo, pua kalaunu. Unu mai nā ʻono o ke kai, hui me nā wai kau o Maleka. Ua ʻai ua inu a kena ʻaʻohe mea i koe aku. Aloha e ka leo o kahi ʻenekini, i ka hone mai nā hola like ʻole. E haʻi mai ana i ka nūhou a ka uila iā kahakai. Hoʻohihi au i ka liʻu, laʻi ka ʻaha mai ka welelau o ka honua. Eia mahina kau ahiahi, e hoʻoipoipo ana me Hōkūloa. He nani, a he nani maoli nō Mahaiʻula i ka lani, aliʻi maila i ka loa. Me ke kai kaha kiʻiliʻiliʻi i ke one. E ʻoe pua nani me ka pala, ko A he nani a he sure mai hoʻi kau o ka lei liko lehua. A he lei hoʻohihi na ka malihini o Hawaii nui o Keawe. Sure haʻaheo o Maui no ka ʻoi i ka liko pua lokilani. Me ka wai kaulana o ia kilakila o Haleakala. Uluwehi Oʻahu lei ka ʻilima, ke kapikala o Hawaiʻi nei. Kauaʻi mokihana wai ʻaleʻale, Kela i ka lani kilakila. Haʻina ka puana me ke aloha, e mau ka ʻeo ka ʻāina i ka pono. Molokaʻi lana i me Niʻihau, a he shua maoli nō. A he nani a he shua mai hoʻi kau, o ka lei liko lehua. A he lei hoʻohihi na ka malihini o Hawaiʻi nui o Keawe. Shua haʻaheo o Maui no ka ʻoi i ka liko pua lokilani. Me ka wai kaulana o ia kilakila o Haleakala. Uluwehi Oʻahu lei ka ʻilima, ke kapikala o Hawaiʻi nei. Kauaʻi mokihana wai ʻaleʻale, kela i ka lani kilakila. Haʻina ka puana me ke aloha, e mau ka ʻeo ka ʻāina i ka pono. Molokaʻi lana i me Niʻihau, a he shua maoli nō. ʻO ia kēia mele ʻo Pololei ʻOiaʻiʻo. Kekahi mele hoʻi i hoʻokomo ʻia aku nei i loko o ka pepa papahana laeʻula e kuhi e helu papa pono mai ana i nā mele e pili ana nā ʻano mele like ʻole, mele Hawaiʻi naʻe, e pili ana i ia mea he aloha ʻāina, he manaʻo aloha ʻāina, ʻeā. A ʻo ka he mele kūpono nō hoʻi kēlā a kākou i hoʻolohe ai ma ka hopena o kēia, ʻoiai ua lohe ʻia aku nei ma ka hopena o ia mele ʻo Pololei ʻOiaʻiʻo, ʻo ua mau, e mau ke ea o ka ʻāina i ka pono. A he sure maoli nō, ʻeā. Mele ʻia mai e Genoa Keawe mā, Auntie Genoa and her hula maids, a pēlā pū me Johnny Kamealoha Almeida. A ʻoiai he ʻelima paha minuke e koe nei i loko o ko kākou papahana lekiō o ke Kīpuka Leo, e mele ʻia ana kekahi mele hope loa, ʻo ia hoʻi kekahi o nā mele e hoʻokomo i kuhikuhi ʻia ma loko o ia papa papahana ʻimi noiʻi, ʻeā. A ʻo ia nō kēia mele ʻo Nani Mānoa na Uncle Kimo Alama Keaulana i haku nāna nō hoʻi e mele mai ana me kēia hui hīmeni i kapa ʻia ʻo Halona ma luna o kā lākou pāleo i kapa ʻia ʻo Chalangalang Today. No laila, a ke mahalo nui aku nei māua iā, iā ʻoukou pākahi a pau loa kēia lā kakumāhiku o Nowemapa a me ke aloha ʻana hoʻi iā kākou a pau, aloha lā kūʻokoʻa, e nā hoa, nā makamaka, nā pilikana me nā ʻohana, a me nā hoa makeʻe lāhui, makeʻe ʻāina o Hawaiʻi nei. Iā ʻoukou a pau loa ka ʻanoʻi pau ʻole o ke aloha o māua ʻo kuʻu aikāne ʻo ke Kīpuka Leo. Mai nō a haʻalele mai iā KTUH nei e komo koke mai ana kekahi wilipā, nāna nō hoʻi ʻoukou e mālama pono aku no nā hola he ʻekolu e kūnewa mai ana. Hui hou kākou me ke aloha, ʻike aku ʻike mai, aloha aku, aloha mai. A ʻoiai, pēlā nō hoʻi ka nohona a ka Hawaiʻi. Eia nō, nani Mānoa, ua hoʻi nō hoʻi ka uʻi. He nani ʻo Mānoa, wehi ka ua, ka ua Tuahine kū. ia ka.